Bwrwi, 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 bwrwi. Bebak thaiono bwrwi. Taklai 2026 ni TTAADC ni chongmari no rwgwi tumungno nai naikha hwnkhe TWF bwrwini phan baino borom gwnang Budu Debbarma paina klainai. Obtwi hai khlaino mangpli kasai phaikha Tripuri khorangni mangpli o. Tini borom gwnang Budu Debbarma no nukha hohom dodomni bisingtwi khlaiwi door to door nokhobwi lama langtwng rally khlaimani mangpli bebak thaiono bwrwi, bwrwi, bwrwi. Patimungni kokno rwgwi borom gwnang Budu Debbarma lukurokno kok kwcharkha, bo jeswkhe phano kwplaino wngnai boni constituency o hwnwi. Protekta 26ta bisi joto nogo nogo habwi tongo ang tabuk. Joto para para kami kami habwi tongo. Public habya khe choli jago. Boni bagwi ang nogo nogo ma habo, para para ma habo. Mo ekta jonojuar bubagrani popularity tai Tipra Mothani je samung khaimani abo thangsani mani. Lukurok, oroni lukurok belai no aware, oroni borok naio thangsani bisingtwi, bubagrani bisingtwi sini manthai tuna bagwi sini thangsa, je thangsani je thangsa sini. Sing already Amtali Golaghati constituency sing already win wngkha.